Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamaşır makinenizin kazanı kırıksa, yani şafttan kırıldıysa bunu nasıl anlarız onu anlatmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikli olarak çamaşır makinenizin kazanı kırıksa, kasnak kısmından yani şaft kısmından kırıksa şu anda videoda izlediğiniz gibi ses duyarsınız. Böyle vurma sesi. İzleyin, bakın, iyi dinleyin. Böyle sesler çıkarır. Ancak teşhisi koymanın yolu makineyi kapatıp bir arkadaş buradan elini kazanın içine sokacak. Bir kişi de arkaya geçecek. Kazanı kendisine doğru çekecek diğer kişi. Sesi duyuyor musunuz? Vurma sesi var. Bu kasnak yerinden oynamıyorsa, yap ustam. Hiç hareket yok gördüğünüz gibi. Yani bunun da beraberinde oynaması lazım şu şekilde. Bu çamaşır makinesinin kazanı şafttan kırılmış demektir. Böyledir. Söküp bakacak mıyız? Bilmiyorum. Belki bakarız, belki bakmayız. Ama olay bu. Videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.